ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯁꯂꯥꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯏꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯦ ꯇꯝꯐꯥ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ? ꯕꯤꯅꯥ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯔꯦ, ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯤꯅꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯜꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯂꯣꯏꯁꯜꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ, ꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯊꯟꯅꯏꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ, ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯔ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯏꯆꯦ?" "ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ, ꯍꯟꯕꯕꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯇꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯇꯩ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯠ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯖꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯎꯍꯟꯁꯤꯗꯅ." "ꯏꯆꯦ, ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯇꯩꯒꯅ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯏꯆꯦ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯅꯇꯩꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏ, ꯏꯆꯥ ꯂꯂꯩꯃꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎꯁꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ." "ꯏꯆꯦ, ꯁꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯅꯪꯀꯣ, ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯃꯟꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯅ ꯐꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯆꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ." ꯕꯤꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ? ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ, ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ?" "ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯒ ꯂꯩꯖꯒꯗꯕꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯅꯝꯕꯁꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯝꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯇꯥꯆꯧꯒꯅ ꯐꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ, ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯇꯩꯒꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ." "ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ? ꯕꯤꯅꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯄꯣꯠꯌꯣꯝꯁꯤꯡꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯎꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯖꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯆꯠꯅꯩ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯕꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯆꯧꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯒꯦ? ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ?" "ꯍꯣꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯁꯦ ꯌꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯥꯕ ꯍꯧꯔꯣꯅꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥꯏ, ꯅꯨꯄꯤ, ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯎꯗꯦꯅꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯅꯝꯃꯤꯖꯥꯠꯂꯅꯦ?" "ꯍꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯤꯅꯥꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯣꯝꯅ ꯁꯨꯖꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯩ꯫
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯂꯩꯃꯕꯨ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁꯤꯇꯪ ꯀꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯒꯗꯕ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯍꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯊꯥ 7ꯂꯣꯝꯗꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯅꯦꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯒꯦ ꯃꯤꯇꯣꯞꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯕ ꯅꯥꯕꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯥ ꯆꯥꯛꯅꯒ ꯐꯥꯗꯕꯅꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯏꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯪꯈꯟꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤꯗ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯖꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯕꯤꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯕꯤꯅꯥ ꯐꯔꯦꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯐꯤꯗꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯐꯝꯕꯒ ꯁꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯥ 7 ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯀೋ ꯅꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯣ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯏꯅꯦ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯒ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯆꯠꯇꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯏꯌꯣ ꯉꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯗꯣ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥ 7ꯃꯛꯀꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯨꯒꯠꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡꯂꯣ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠꯂꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯃ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯝꯗꯕ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯦꯅ ꯕꯤꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯇꯣꯞꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯠꯃꯟꯗꯦ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯣꯜꯂꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯅꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯇꯨꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯇꯨ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯏꯁ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯊꯥꯗꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ
ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯥꯟ ꯆꯥꯡ ꯌꯣꯟꯒꯦꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯔꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯁꯨꯛꯍꯟꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯧꯔꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛꯅꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯛꯊꯣꯛ ꯄꯛꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯨꯔꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯏꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯁꯥꯅꯤꯅ ꯃꯤꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯧꯖꯔꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯅꯦꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯏꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯧꯕꯤꯔꯨ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯤꯁꯦ ꯍꯩ ꯅꯇꯨꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯨꯕꯒꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯄꯨꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯥꯡꯖꯕꯒ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯡꯗꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯌꯨꯝꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯨꯟꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨꯍꯦ ꯅꯪ ꯏꯅꯦ ꯁꯥꯎꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯄꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯑꯎꯜ ꯂꯧꯐꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯍꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯃꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇ ꯏꯅꯦꯅ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯝꯀꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯦꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯇꯣꯞꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯅꯤ ꯁꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯉꯝꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯒꯗꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯊꯛꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯑꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯄꯟꯊꯥ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯨꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯣꯏ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯁꯨꯀꯌꯥ ꯐꯥꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯨꯕꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯇꯔꯛ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯇꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯀꯟꯕꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯦ ꯈꯪꯗꯕꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥ ꯅꯣꯡꯈꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯏꯁꯨꯁꯨ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯒ ꯊꯥꯕꯒ ꯅꯪꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯍꯟꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯂꯩꯃꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯄꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯝꯈꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯝꯒꯦ ꯂꯂꯩꯃ ꯂꯥꯎ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯄꯝꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯡꯎꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯝꯇ ꯄꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯈꯨꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ
masaknaga nongma nongmagi sum phajaba henkalakliba isudi hayeng phajabada mina hainadori potni adubudi kaino ima mandomcha ai phajabagi ichasi phajaini thida angawbisidi midi mama mapa phajabagi phajabani hainabani aduga nangna nandomcha oibi nangse phajai hairibani ne Natradi kaino lalai mase aigisu ichani. Ima, mabu kanana aigi ichanate haidurige. Yare se chumi inauna haiba. Lalai mase nangisu nachan. Ado ima, thadoi. Nakoy nibu chaka charabo. Charaktradi ai chak thagalukhige. Je, chakti chareda thagalunu kona charasi. Phare. Adudi haima. Ado aikoy malangbudi pubiro uyadro. Madi kaida lehoriba matomta lehorabo ha ibema naupa ki wabu pakhang pharak labanina kai kaida no pangcha ta chatli imadi ne mana adumna koi chatpa adudani haujikan se ni sapa saga sijinara kadra ina pakhatlim chakhinu thokhinu haibasu su ya de karam haina ngangna gadabano khangde maje yaiga su khatnabada ngangba sakpa ma irau laude dei bim ima se magi da khanbada kokse sabana loiraban kaino mabu yam ngausanarabo ima kaino ne chahi ama ani sida punghong he khongkhroba haisiba thadoi kaino nangsu angang duga khatna jaina batawgi mahutta themnauduna khara ngangsakpa yadabra ba nupa matomtaga oiraga mana adumna katukaran tawredi karam tawni iche aisune haiba yaba hairabani themnauduna yenge yade aduna ne aiga he phugainarise Nangi haunabi nupani nupini khangdaba makai phunabido adum tawribro hojikso tawdrudi kaino ije angang mana usitaba yapote mathibonga chara helanbani aina saudan yumgi makhada nga hakta layu yade haiba ije nupa mama tomta yumduda lairaga mana magi mathau tawramdrabani na ima akhoi anina inkol susui lawphamda sukumi adugadi phisu sai akhoi nungaibana loire mana nupa ama oibagi mathau ado khajikta su tawsalaklabadi Karada su faroidra haibani da iche. Ado, iche su nongmata lao. Aduga ne, madugi angangdo kara ngangda ruamta. Ngasi su ne, pharaga purake tawbani. Ado iche, nangna ngangakani cherakani khanduna chase yadabagi lihauri ni magido. Hoi. Iche nongma lake. Ai su ne, lake khalise kuire. Thabak sina lepa yadabani na atum tawribani tawrise. Ngaihaki matungda kunjo su lakne mamaga manaw nupiga ubada harauna wari watai ngahak sanaje kunjoga binagadi makhoi anibu ngasidi lekpikro insang ahawba machasi haina haijarami adubu makhoi anina yadre nongma matang chaba amada laklaga charasi haiduna fana thengdaba phawba leiramlaga makhoi anibu su chatkre nongma ninigi matungdani numit adu nongsu akhak arawga loinana leptana nongdu yamna kanna churami Ayuk nungthilgi matam oiba taragasu atiya pumba amuba nonggi mapaina pumam hek mamlami. Mangol adudana bina pikliba machabu pamduna leiri. Mahaki manak nakna kunjo supamli. Bina na hairain. Makoy nupa. Ngasidi nung sisibu karino ma itaw taw. Aikoy ani di pata thoktuna nga kharap hananaba hotnaribadusu yararo. Chengjaksu amta leitre. Migi potpamgi sensot adusu ngasidi khara pithoktrabadi makhata na sochage haibada yaraklar karam tawni makhoi nupa aisu khallibani kari tawba yabage haidan adubu upaidi amata leite patta thokpa asinatana horendo sandhya chaglapadu phawba yengkisi aduga mu khanarasi ha sel hangadabasu kanada hangani Thangnabagi ta chauga itai magada hanglagabudi pirakani haibabu makhoidada hangmandana ikai nongmadasu seltho chengchak lauriba mayamada aikhoida thorokpasu tawde adubu thamoisinadi ikaiba amadi phawri hoi makhoi nupa aisun ado phari horendo nong churabasu chuna hek chatpa haidun sandhya changlakpagi matam oiraduna Hanagumna machala leima tamphagi matai manaw anigi makhutta sinaramlaga makhoi ani pata thokirami numit adusu angakpani nong nungsit aduna kanman khibana pat aduda kanagumba miyoy amata thoraklamde
Ising aduna marol ama chawbane ithak ipomnaga khara kanbaga binadi mipaiba asum henjalaklame. Makhoi anina patki iya yaurakpa aduda nong adu hanadagi amuka henna chuthaba horaklame. Mamnaga mambaga akhak arau marak aduda thunama kunjodo mahaki lulang mayamadu lokhatpa loinanaba hotnari. Matam asida khanghaude yamna chawraba ithak amadi ising ipom akanba ama laklame. Makhoi anisu mafam adudagi thokhinaba haiduna kanna hotnajai adubu upai leikhidre. Pat adumaktada achauba isingi ithak aduna yodkhiduna makhoi anigi thawai adu mangkhirame. Mathangi numitni thawai yaudraba kunjo amadi bina anigi asiba hakchang adu makhoigi sumangda thamli. Mathau mangam pangthoknaba haiduna laikai miyam amana sem sari. Tamphana lalai mabu mathada chetna konsinjaduna kapli. Ichegi bina karino ni nangna tawribasibo. Itaimagi kunjo karino nakhoigi na tawasibo. Pikliba nacha asibu kanada sinarambage icha asine ima haina kauraklaba matamda kanana mamagi minungsi ado pigadawribage. Nakhoi ani chatkhiba yaroye icha asigi kumhai yengkhigadaba yamna waliye chatpa yaroye. Se hogolo kunjo hogolo bina karigino nakhoina tumin tumduna leiribabo nacha se laknararo lawo. Tanja asida ibeton amadi thadoi anisu angaupi amagumna chinsilaklami. Binagi thawai yaudraba hakchang amadi kunjo anigi masabu nomduna lau khongna kapli. Imagi bima imagi kunjo karino ni nakhoi ani na tawramliba matausibo. Hey sorry bungo masibu nangi karambu kumhaino awabatana masaruk oijaraba icha amadi iya ani asibu ngantana lausanbikhiba karigino. Masiro nakhoigi kumhai haibadubo yaroi icha mangba yaroi iya mangba yaroi makhoibu amukta halakhankho imagi bema imagi kunjo hogolune he karigino nakhoina uzau tubugumna tuminna ta duna leiriba hogolo nama ehang ichagi iyagi karisu tawba ngamhodre haiduna nakhoi anibu warauduna chatlabro hogolune imagi bema. Thadoiso lalai mabu tamphadagi lauduna kaplaga lalai mada yengna hairai. Indomchagi lalai ma uthokna naraibak thibi cha haibado oiredako. He nongdamba karino nangi nongdam kholasibo asuk waba chaina ase bibibagi mahut aibo ina hadokpiro ai hingningdre aibo lausinbiro. Asum tawna bina amadi kunjo anigi mathau mangam suloikre. Binagi mama ibetonna tampha amadi magi nupada hairi. Ibema tampha ibungo nakhoi anina isu asigi damakta tawbiribase ine pele adubune ibungo bema isu ase magini haibada mari thokliba haibabu aikhoi tamak ngai aduna isu se hojikti mama mapagi mathau mangam suloi khrabani aikhoi na puja khraki masidadi nakhoi na yabiyuba ibungo ine karigi yaroi dawriban inegi isubu aikhoina nungsi haiduna khamjaduna thambagi itikna chati pubikhro ine adubu ine ichala leimase maraiba othokna thikri mahakpu mama mapagi awatpa amatadi lehenbirakanu ko ine mase haire haiduna ine hoina icha asibu luna chana tawbiroi haijabagi wafamdi nachadi icha asibu nungsiba henman khraduna mahakini haibada awat apa amata leheningdaduna haijabani ko ine aikhoisu toina lakchaki ichagi saktamse yengchaki masidadi inenasu ayaba pibi aikhoibu leikidraba inaw amadi inaw nupi anigi imari thoknadi haiduna lamlanbi amagumna khanbiganu ko ine bungo karigi inena adumna khangadawribanu icha amadi iya anigi maridagi su hena chetpa mari oiriba mayambani mataimani na khoidi nakhoina lakningba matamda laktuna isu asibu yenglo law nakhoigi damakta nane aina thong launa hangduna thamliko. Numit adudagi lalai mabu ibetona puraktuna mayumda thamlami adubu ibetondi ahal matamga oisalakpaga machanupi amadi maya anina manung matam chadana laikidaba adudagi wakhal laiman oiduna phamsenaba horaklami. Thadoina mama anabi adugibu hotnagadra pikliba lalai mabu hotnagadra mahak yamna warami.
Imungsu punanaba hotnabana thabuksu suba, anaba amadi piklibा angangisu seba tauba. Masigisu mathakta mathong chadaba mawpabusu yengsinaba hotnabada mahak tasengna awaba mahaibadu oirami. Adubu mahakna fana yamna wajaba taragasu nongmata awabagi mami adu mahaki maithong aduda tahalamde. Harauna adumak mayog yari. Nongmagi numidi. Malangba, machegi mon makhada thamba sel adu huralaga pukinaba hotnarami. Adubu thadoina tanaraktuna sumang matol adudagi phari. Aduga hairei. He ngang, ngaiko na ngaiko. As, kaino ije ai. Thabamda jathoge tawbani, kaimuk tawrage. Kari tawrage gaidi kaino? Ha, kadai. Nangna hojik hurankiba seldo puthoro. Ai uhawramoina khanbraba. Kaino ije ai, kaidi selno, ai lawdeko. Mase machinse kayada thinu yone. Imit magna uhawraba sida oidaba yam ngangido kaigino. Ha, kadai hakrage seldo puthoro. Kadai no puthoro haibane. Asi haiduna malangbagi lukhamduda set launa thajali. Malangbasu sauruduna seldo mafi furi khawa dodigi lauthoraklaga laktana macheda langsalai. Aduga mamit adu khana yenglamnaga hairei. Ije ai, nang nungai ni haisini. Aduga yam phattaba. Sel khara khajikida muktabu aibu koitanga tanaraga. Phai nangi su matam lakini. Yengune. Kayada mi usudino yengoba. He, nang kari tawge haibano ha. Sel se nang awu pathabakda sizinagadro. Nangi mathomurang khangdaba nupa hongdana. Yang khairak chelobi nupi aduda pinanaba sel natro. Ai khangloidaba ningbraba. Nangbo nupido natradi atay atopam ta laitrabro haibanida. Kari wakhalonoba nanga khalido. Nathaunate yam awara pa sarakano. Aigi apambani. Aigi aningmani. Nangna yengsinbagi mathau tade. Kari ba hojikida. Ai sinangi kanano. Ha. Ai sinangi kanano. Inagana sida chawrakiba. Irim khaki upa nangna ngasi ngangliba wangang sangangdo kaino. O, upadi madugi laisna haibi aduga loinakibadagi pura oledana. Tau. Nache aina haiba wa lawdaba. Mopa nangbu karamba afaba oigadawrige. Yengune. Kona thangda nache aigi khayatani. Top launa tarakadoise. Nawa lawdi iche. Nangi wado taingde. Ai chale. Ngang horo na tonta. Nawa suklaw lawdi haisini. He, ngaiko me. Mi se kayada usudino yongne. Haima. As, laungaringayda ichala laymagi sangom lolamani. Loina patharamba dare. Asi haiduna imungda chensilli aduga sangom adubu thangtharaga lalaymagu sangom inbiri. Kari sukhangzadriba angang nawa mahakna sangom adu mabuk thana thaklaga ningaydana tumkiba aduda thadoi ngahak tumina yengsaduna layrami. Adubu khanghaude mahaki mitlu ani adu pirangtana ihawraklami. Lepa laitaba pirangtana mitlu ani adu thumba makai sintharakli. Lalaymagi laibak aduda thadoina nungsina chupiduna hairei. Inomchagi lalayma. Ichagi damaktadi inomcha layrisidi. Ngasidagidi aise ichagi nandomcha nati. Ichagi namani lalayma. Taibangi awa nungai thogdok pomba kauthokduna. Ichagi damak mama ama oina. Imagi punsi ase kathokani. Nangi damaktadi karisu walhaloi. Aigi singli asida marik amatang oirabasu cheliba makai. Ichagi damaktadi imana hotnagani. Tanja asida mama ibetona kaurei. Bema, imagi thadoi. Nangbu tarabro. Tare ima lae. Angangse amta sumbiram kige. Asi haiduna mamagi manakta changlaklami aduga amuk hairei. Ima, chak lamaba. Lamdri. Ima kaisu chaningba phaude. Bema, imada ising khajikta thakke. Hoi ma. Se, thawase. Ado ima, chakse khajikta ngorisu chasinaba tawse. Champut asigara kaino khara chase. Chadadi yaroiba ima. Imagi thadoi. Ima karimata chaningba phaude. Imagi wakhalse laitapam khangdene nangbo. Nanaw nupa angawba asina karam tawgadawribano. Icha laisabi mapung maray pharaklabi nangbusu. Imana adum phajinduna thamli. Migina mama mapa oibasing pumnamak hotnabiduna. Maja masu oibasingi mafam amamam khangna thambiram. Adubu aikhoigidi kadain. Masigi su mathakta. Nacheduna nawno huntoklamliba taibang mirol tajriba isu asina karam thoklakaba. Haye. Naupa asigi nupido laklaga. Isu buluna chana tawbirakadra. Nangsu ningoli.
ꯅꯌꯨꯝꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯈꯤꯅꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯠꯂꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯂꯂꯩꯃꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯂꯪꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯂꯪꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯜꯂꯛꯀꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯗꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯥꯁꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯇꯪ ꯆꯥꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯦꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯁꯦꯜ ꯊꯝꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯦꯁꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤꯀꯣ ꯏꯆꯥ ꯂꯂꯩꯃ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯍꯧꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯆꯦꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯦꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯆꯦꯌꯥꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯆꯧꯕꯤꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯂꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯣꯛꯆꯒꯅꯤꯌꯦ ꯆꯦꯌꯥꯏ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯌꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯖꯗꯨꯅ ꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤꯌꯦ ꯆꯦꯌꯥꯏ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯆꯦꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯦꯠꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯂꯪꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯑꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯪꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯐꯅ ꯑꯝꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯗ ꯑꯩ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯐꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯤꯁꯦ
Nakhoi nache mona sengal lakpiduna natro. Matau iman mandana nakhoi nache do yam haisingine. Kari su ira leizataba aise nache ne henjinba wahai kaya ama haiduna aibu phattaba tahanba natro. Aina kari torke yong. Malangba mache palakpa aduda asawbadu phathaba ngamda Laisnagi mamaya aduda khubakna thajili aduga hairai. Nanggumba lamchat chumdabi amana aigi iche panbana tikla. Nasagi naramchat adu khangna lotlaga aingonda nang thaktokiba natro. Aida natana apangba kayadagi nangna sem chukki. Ngasi aina thariba khubak asina nangi punsi ada afaba maikaida chumthokpa ngambra yengjaw. Nang maknasu aigi maida khubakna thaba. Phai Laisna aina kari torpa ngambage haibadu yeng. Nakhoina chinanaw anibu aina mikup amatasu nungaina hinghaloi. Oi, yam thuna chalhau. Natrabadi aigi asawbase phathaba ngamlaktaba mikupta pairiba khulai asina nangbu matuk kaklaga hatpa soiroi. Laisna nupa mahaka manaba ngamlaroi khalladuna mamit aduna khana yenglamlaga yamna sauna jetki. Mathamoida amuksu khanjai. Onthokna haina mo paase phajin khidako. Aina di tat tawraga mangonda namlei leisingena khalluri. Adubo yaroi dori. Makhoigi mache thadoi haibi mayum panba khangloi dabido. Ma hek leisindan aigi punsi se kangkhong jaiba tari. Atai nupa ayambanadi aigi lamcha sajat ase loina khangbani. Adubo ta malangba simadi khara khanglabasu kaya thoina khanglamkiroi. Ai mangonda singnaruba yade. Themdaga tuktha sanaraga. Ikut amuktang channanaba hana honakiki. Ikut bu hek challaba. Laisna aina sanarakpa kumhai adudi yengoda noi. Nateni atai lairiba makhoigi maje thadoido. Ma lairiba makhai aina malangbada laisingi khalise. Laina di thoiba. Kamai tawni adudi. Mana mayum pandrido madugi lamja sara mama mapa lamsi sikiba. Angang aduna mana yuksilaga lairi. Maduna maram oiraga mana mayum pandaba soidana oiramani. Ai tawge khangni ado malangbusi batang hana themkiki. Nongma ninegi matungni nongma malangbadu lambida thorakpa matamda Laisna ado hanadagi mabu lakpa ngaiduna leirami. Malangbadi mabu ubada ihai hainaramde. Harauna laklamba magi maithong ado asawba maithong ama oina onthokhirami. Adubu mahak Laisnada hanna phawba yenglamdana adum chatpa hauri. Masidagi Laisnana amuk malangbada hairai. Malangba amta ngaiku. Kaino aingonda wangang tabana phagani. Ai nangi wa amta taningde. Yamna hainadaba thabak ado hanjin tawrakanu. Aina chatpa mafam khuding question sinaba tawrakanu. Malangba ai yam lankre. Ai soikre. Ai bo amukta ngakpiyo haina haizage tawbani. Nangi wa hayaduna ai bo mo ikaiba phawhalle. Laisna nangna adumna wakhalta sengna tarakpa oirabadi phari. Napunsida adumna chumna chatpa ngamnaba hona. Aduga nangna wakhal fana taduna so aidi nangbu adum tugut chakini. Nangna khalibado nangbu wakhal tare haina hekta hairaga aina nangbu aigi punsida amu hanjin halakani haibadudi madudi khangan. Ase haiduna malangbadu chatkre. Magi matau aduda Laisna sauna matomda haisa hawi. Kari nupano ne asiba. Nupi aina thembada chattaba sibu aine khoidokse yam sauningakadorida. Ase maiba maibi tawraga hekta pharasira khangdeba. Adubu kaidagi adugumba mahai haibi maiba maibi amuk thirudoin. Masi pumnamakse madugi hogaibi maje aduna thokhanba ngakte. Phare makhoigi mama mapa lamsi sibagi machado hojikti khara piklidana mana wakhal tarakpado ngaigeba. Aduga angang adubu oina aina ten kapke. Hera aigi animba apama pumba thugaibadi nakhoisu nungaina sunging hingaloi khangani banoi. Numit adugi numidang wairamni malangba lalaimagi damakta sanggomayom ama puduna mayumda halaklami. Lalaimasi hojikti chenba chongba kabak hairi wakhal mapum phana tabadi natte adubu marol mari phajana thokle wari sanaba adum yarami. Malangbana halakpadu ubada somangda sanaduna leirambi lalaimadu harauna chensinjai aduga hairai. Mama aigi sangom leirakbra. Leire mamana ichagi sangom mayom achauba ma leire. Tu siubra la nangi imadane sangom silolalaga thawala. Ichabu sangom yam lama bane. Lami mama. Imana haiba sangom leije mamana leirakani
ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯕꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯊꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯕꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯑꯦ ꯃꯥꯃꯥ꯫ ꯑꯗꯣ ꯆꯕꯣꯟꯗꯤ ꯍꯥꯎꯇꯦ, ꯁꯪꯒꯣꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯏꯉꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯝꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯂꯂꯩꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯏꯃꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯆꯤꯅꯤ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯈꯔꯒ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯐꯨꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦ, ꯉꯥꯃꯣꯛꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯄꯨ꯫ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯆꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯩ ꯔꯥ, ꯁꯪꯒꯣꯝ, ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ಚಾರꯔꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯛꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯃꯨꯛ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯄꯣꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯅꯃꯥꯅꯆꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯔꯛꯏꯔꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥ ꯂꯂꯩꯃꯒꯤꯁꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯆꯪꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯄꯤꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯧꯔꯨꯔꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯁꯨ ꯂꯂꯩꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯦꯗ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ, ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯇꯩꯒꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯂꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯤꯂꯣꯡ ꯈꯔ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯏꯪꯅ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯂꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯏꯅꯝꯃ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯏꯅꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯂꯩꯃ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡꯃꯛ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯀꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯂꯩꯃꯗ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯂꯂꯩꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯂꯩꯃ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯥꯎꯒ ꯇꯩꯕꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯤ꯫ ꯖꯨꯝ ꯖꯨꯝꯒ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯕꯣ꯫ ꯊꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯐꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯏꯁꯨꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯗꯅꯤ? ꯐꯖꯔꯣ ꯐꯖꯔꯣ, ꯏꯁꯨꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣꯀꯣ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯂꯩꯃ꯫ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ꯫ ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯪꯉꯨ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯨꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯣ?
Isu Thoibi, Karino, Nang Nangasi Hangliba Wahanga Sibo. Asukui Matamase, Madugi Wahanga do no but a power hanglakid. Ngaiko, Nangonda, Nangi Imaga Pabagagi Maramda Kanana Haire. Nahak ne hek taibang mirol tarak padagi. Chahi taraga nipalo mase mapam masida layrak. Masida aigi ipana kana, imana kana haiba wahanga se songhang hangkiba layte. Aboki lalay ma hayu, isuda kanana kari hairei. Abo, nupi amana aise ima thadogi machanate yukchabini. Aigi imaga ipaga di mapam marang khangdana sikre haina hairei. Masibu achumbaro abo. Aisu ngayha kapthoklure abo. Asengba adumatangdi haibiyuba abo. Aboki lalay ma. Madugira nangna masai namit namai ipom pom makai thorak libato. Yengoy, abok wa haigi. Nahak se abok na hek pokjaba ichanupi ahal. Maming na binakawi. Mahaki machani. Nangi nama amadi nangi paba kunjo ani ado. Nongma, laibag tiba thawdok amada laikidre. Nahakpu pisak pik na huntok lambadagi. Nangi nandom cha thadoina. Nama sakna nangbu yokibani. Wari ase nangonda nongmadi soidana. Nangna khanglakani haiba, hanglakani haiba se khangi. Masi khanglaba matung. Nangna nama thadoibu nungsiba. Madubu maying tagadawribra. Abo, kaino haibiridubo. Aidi warido chumna khangjaningduna hangjaba khaktani. Madumakna aigi ifamdagi. Ima thadoibu nungsiba se kanana sumunba ngamloyi. Adugani Isu Thoibi. Abokna haigadaba wadi. Mi haibase afaba khara, fattaba khara. Nangi thamoi sokhangadaba misu mayam ama lakani. Makhoigi langda nangna thuduna. Fattaba lambida khong thangjinkiba yade ko. Hoi abo. Nongmagi numitni. Lalai materialdagi ising khara sokpa laklami tanja hek chanarubana laisnaga thengnarure. Mabu ubada lalai madu khara khajik hainazade. Mahakna ni lalai mada magi apokpi mama mapagi maramda hairakiba adu. Laisnana mabu kaushilaga hairai. Haima, lalai ma, ising sokpa lairo. Hoi ne. Ngai khone, nangbu proper hekta chatoi dubu kaigino, wari nga haksana kise. Ine, ayumda imana ising ngairaga lehoba, dugini. Adu oirasu ngai khose, kuirui. Wa ama ani tang haihogeba. Yengoy, lalai ma. Nate nangbu, nasana nasada, karimto waroba nungaitaba phawjadabraba. Karigino haisibu ine. Haima, karigibu oiruniege. Nangna maram oiraga nandomcha adusu mayum palhandre. Nangi mama adumasu hawjuk phawba nupi thidri. Thigadabasu mandre. Namana paduna mathong marang khangdana sikiba aduna mi kayagi punsino manghalise. Nang ama leiramjabadi makhoi punsi aduda adumak hingjagadabani. Ine, yare lepiro. Wahai khuding, aigi ima ipabu mathong maram khangdana laikide haibado haibiganu. Aigi punsi warida inegi saruk yaude. Aduna wado ngangbidabana phagani haina khali ine. He anga, nang diyamna wangkhala ine. Namana tebu natti haibibani kaino. Thadoidubu nangi namaro. Yokjabina mama saba yadabani. Mama mapa mathong maram khangdana lamsi sikibabu siki haibiraga nangna aingonda haigatlaga waga ngangba. Hoida, tawbagibudi mama mapa laitabani warak wayel thungdaba haibado oiribani. Ahal lamanda kari ngangani kari sakani haibado kananabu tambiramgadorige. Lalai mama mitagi mapitana kable aduga mathwai adu nungaitana mayum yawnanaba chenki. Matau aduda laisnana yamna usitana nuglaga laihawi. Asomdana thadoina machanupibu adumna kaplaga chelakpa aduda maram hanglubada wari pumba mahaksu khangle. Thadoya saubana masa adu phathaba ngamdre. Yamna sauna laisnagi mayumda hekta chatlami. Sumang matona aduda leplaga hekta lautharei. Laisna haibi lamcha chumdabi. Yam thuna mapanda thoro. Kaino iche. Mi mayumda laaga khanabaga hawresiba. Aibu lamcha chumdabi kaidi kaino. Nangnine chumdridia. Thadoi wangangde paisilaga laisnagi mamaiduda khupangna onduna hekta thajilai. Masamadu suru naisilaga phoidalai. Lawaigi samadu paikhatlaga hairei. Khangbra nang mi usitaba saradana. Aigi ichada nangna kari hai.
ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯥꯊꯩꯕꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯗꯣ꯫ ꯙꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯌꯣ ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯔꯦ, ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯂꯩꯃꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯂꯩꯃ, ꯁꯦꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯀꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯕꯨꯝ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯇꯔꯥ ꯅꯧꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ꯫ ꯅꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯩ, ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦ, ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥꯁꯨ ꯆꯪꯍꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫